Nini career senam furu, te lama parang na furu, zepru fano beri rokno tanah sikdi, o kaini thayo, mongsa sik patiwi mano nini laibo, kebono zoliwi, sak no ses klaina hanai, pogi fano tawan sukdi, tangai hingke, tini bo nini khani borok, khana bo te khorok sani khani borok ngai thangana, sudu nini nukhungni borok simisi besaka mazak nai. Buini thani nang bahai abo tawan sukdi nang sak se bahai abo sawan sukdi hangke nang saiman nai nang kahamda na hamya nini duwai mongno hui tonmani na kaham buino sawita mo manai thajo thaini sawi bekhano methep nai asukno chini life ungkha kaisa thungmo o thungmungo kaplai kechen tongnai hai hinai nang thung noklano yakari thana kogya Chini langmani thungmungo nang thaya sakno thangai ma thangnai baksha borok nono yakrai buriya romi bo tonja nono tui asukno thungmung thangai tongo nang sakno hasalangai ma thangnai sana thangke chibuk bo theitei latha bo bayatei dushini ni sagono klaitei buri rok thainano kiriya bobono kiri hingke bo thimani yaklo bini bo sano bini se hamjang mungronai kebo tongla khanise wan sugui banchi ui tongo keboni bekhano ta sabaidi sukhingi maya hamjangmari ui maya khe natok taklaidi muitu narakdi keboni mokoli muktrei nini langmani serai mongai mano toksa tokti rok bekrang bai klai thangke bachi tongnani belai khano kosto abo haino chini borok munchubo bekha bai thangke banchi ui tongnani belai no kosto hojake thangdi nogo sogike kol khaidi aba hai chikon care rok manani kapal nango abo bebak borok manya rengkrei uneducated borok rok bai kokta bangdi kaplai to nangri maya bini thani ultani ni borom se respect se hamyang nai jenono nasle nai nangbono just ignore khlaidi moitu narakdi sui borok no waro pia borok suino kifili baria sabo bufru sabani doglamo basana nang abo kaitor kahamno soimano borok monisu maya fru simisi nono belaika hamjago mani faike nono shak nangya slaijagi no thango nini yakromai srapsa himka abo hamjak maya nini sampilingei thayasak ni logi tongnai abo sukubui hamjak ma